Sikhuloshe sikwele sukele yuni. Siyamthanda Kolisi kwedini. Uba I'll be a Springbok. Ucoach andibikho, ucoach uyandithanda. Nam Villeroy wayenzela ifavor off form. Ayambi njalo. Age. Ish. Age is the number one determining factor of you because at the end of the day umzimba uyadinga. Yeah, and sisiya umzekelo sisiya naku-number 9. It's only a matter of time before uRassie blood in enye ilaa nto as much as nguHorn kanene. Could have quite on end. Yes. No Lions. As much as uQuin Horn esekhona phela emncinci, I think he's 22, ne 23. He's young, Grant Williams is young, but obviously. No, ayingo nantsika lo uthetha ngayo, le nto Morne van der Berg. Morne van der Berg, sorry, 15. 27. But sesetsha i-grand. But say like ano uthetha yena noFaf. UFaf iphelile career. Ndiya apho ndiyakhona umzekelo uyabona because it's only a matter of time because izaba 9 ukuze sibalance at least must spend 3. 3 yes. Sino Grant, sibe no Morne van der Berg, sibe nomnye because umzekelo uJaden Henry. Yeah, hayi no andimazi uthini. Manzi. Yo. Oh. Yo, manzi, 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 manzi. Yo. Okay. Yo, washing. Full over. So, umzekelo Cobus Reinach asukwazi usithi sona sawuma ngoCobus Reinach. Cobus 35 ngoku kulo nyaka 35. Mdala. Cobus Reinach uno 35 njalo kashiya. Ufika kanjani kwe Cup no 35? Akho loo nto. Usakwazi usniper yena but Jongi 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 jongi.